Shalom, horas madi tasalutna. Ada orang sota mulai marhadolaton dohot debata. Tapake majoti kita sangobas martangiang di bagasan rohat tapi martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Mari hita guar di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar iton di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Huida Tuhani hudul di atas habangsa na tibo, jala marmulia, jala akarabun pahyanna manggohi bagas joro. Jongjong di atas suruh-suruan serapim, jala masijauan manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebot, gok hamulion na liat portibion. Haleluya. Martangiang mahita. Ale di batang si tolusada, di bata ama anak dohotod di parbadia. Nama dok molya temahami tuho, ala di topa, di palua, jala di parbadia ho, hami hinorhon ni asi dot holong ni roham nagudangi. Saya ramo timahami di bagasan, parmaraan, dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala tugu-tugu hami di kasusudan ni bohal nami tuhara jomu na di banua gijang asa disi pujion nami ho marhite-hite roha dohot hata na baru. Amin. Udul mahamu. Tapuji matuhata marede mahita.
Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion ima sian patik parjolo sahat rodi patik na 10. Patik parjolo ahu do Jehova debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang do na di banua tongaon rodi bagasan aek na ditoru di tano yang gotong gabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ai hona humna dosogot akan marsineang di gewarna. Patik pawapaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina ono marima ulah hamuna sasi ulammu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehova debatamdoi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro dipangisi di hutani halap pe na mangibati hutam ai dina onom ari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni dibaheni ubahen na dipasu-pasu debata Jehova ari paradian dai jala diparbadiai. Patik palimahon ikon pasangapom mudo na torasmu asa martuaho jala leleng mangolu itano na nilehon ni Jehova debatam diho. Patik paonopon unak pamamunu patik papituhon unak pamangalakup patik pawaluhon unak pamanako patik pasihon unak ko ola makatidakon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padot ni debata taringot tu patik na 10 odo ahu do Jehova debatam ninna debatata pargogo na suhatu dosan jala parimas si luluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut pawapaton pinopar niakan na sogo roha diau alai asidor rohaku diakana maribu-ribu akan marholong di roha diau naso mangalausi patiki ido sahatna atau rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Tatopotima dosata di adopan di debata martangiang mahita.
Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomo rohami dahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham alani ubahin di pangido hami saya sudah tima torum asa unang mangonai betu hami saya sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pargagoi mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot hasusani dosa songonodo hatani Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan loja jalan sorat hupasonang pe hamu buat hamu ma aka augakku tu hamu guruan hamu ma sianahu aina labok dua hau jalan serep marroha asa dapotan hasonangan to dimuna aina labok doa augakku jalan neang doa nahu pa porsaton hasanga pemati debatana di gijang amin kudul hamu tapuji matuhatta maredi mahitam. Epistel di Mingguta Sadarion iman atar surat di Sada Johannes bidu 5 mamuka mesian ayat sia sahat rodi ayat 10 tolu tajahama di bagasan marsikat soring ia panidangion sia jolma tajalodo alai sumurung do panidangion nasian debata ai panidangion nasian debataon nah hinatidakonna taringot tu anak nain. Jala odo panidangioni naong di basa-basa hode batado tu kita hanguluan saling lelengna jala di bagasan anakna do hanguluani. Rahmah ita ubahen nahu surat akai tuhamu akan nakorsea di keluarnya anak ni debata naung binoto muna naung dihamu hangoluan saleleng ilelengna ido sahatna martua do akan atau mangihon hatan debata jala nau peopsa amin tapuji matu hatta marede mahita.
dakon maha porsia tai songon nahina tindakon ni dongata saha porsia bisandok pertibion rap mahita madok. Au porsia ido ama pargogo na suatu dosan na temu palangit do tanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak ni bata Jehovah na sasadai ima na tibenuhan ni si Maria na gabe-gabean si Anton di parbadia andora sohabuhua ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus na may terpajal lo iba na dihaw pinorsilang na tuat tubuan na toro do ni tanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudu tu siamon ni bata Jehovah amai pargogo na suhatu dosani isima iba na pema surat tanoon manguhuni halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di toti perbadia jala adong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akan abadia doh dihasesani dosa doh dihatai na mando mulak mangulu so dari halak na mate roh nauluan na sora sudah. Amin. Udul maham. Tabegema kor sian ama arbab laus diuduti kor ama arbab dohot keluarga.
Bagaimana tikting naong masa dohot nanay pamasaon ni Huriata. Shalom, selamat hari Minggu. Ondolan tikting Minggu tanggal 26 Mei 2024. Romawi sada Pakobasion. Sada titik sada guarni Minggu dohot topik Minggu. Guarni Minggu ta sadarion Minggu Trinitatis. Hasitolu sadaun ni debata. Topik Minggu nabadia do Jehovah Jebaot, kudus, kudus, kuduskanlah Tuhan. Sada titik 2 Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 2 Juni 2024 di permingguan pukul 10.30 patu paon ni Huriata do Padidion Nabadia tu yanakon ni Huriata marguru tardidi donatoras di patupa di hari Jumat 31 Mei 2024 pukul 10 pituwip maringanan di ruang konsistori. Jala dibuan ma surat fotokopi pernikahan, fotokopi akta kelahiran dohot surat pengantar sian sintuawik. Sada titik tolu barita nasorang. Nah di hari Kamis tanggal sia Mei 2024 di basa-basa hotuhatta dosa dadak danak bawa di keluarga Nunut Roger Sormin, Ibu Nancy Yohana Boru Sijabat Sianwik Tengah, Hipasdo dak danaki suang songoni natorasna. B. Nah di hari Sabtu tanggal 10 sada Mei 2024 di basa-basa hotuhatta dosa dadak danak Boru di keluarga Indra Banjarnahor, Ibu Jen Rice Boru Panjaitan, Sian Wik Tengah, Hipasdo danaki suang songoni natorasna. Nah di hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 di basa-basa hotuhatta dosa dadak danak Boru di keluarga Ferry Sinaga, Ibu Yosi Rachel Boru Marbun Sian Wik Rambutan 2, Hipasdo danaki suang songoni natorasna. Sada titik opat tikting naeng marbagas, tikting paduahon, naeng majalo pasu-pasu perbagason ma Samuel Octavianus butar-butar, anak ni amata Ramses butar-butar, tubuni inata Herdelina Boru Raja Guguk nahinan, Marlina Boru Simanjuntak, ruasni HKBP Resort Kalidras, Distrik Walu DKI Jakarta, dohot Orwanna, Vivi Boru Simanjuntak, Boru Nia Amata Poltak Simanjuntak, Tubuni Inata Elsa Boru Malau Sian Ruasni HKBP Resort Kramat Jati, Sian Wik Kramat Jati Sada. Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024 pukul 8 di HKBP Resort Kramat Jati di Pasu-Pasu Tuhan Debatama Saka Parsaripion Nasidai. Sada titik 5 Napatupahon dohok paradeon bunga di altar. Tu hari Minggu 2 Juni 2024 napatupahon dohok paradehon bunga altar dohot napa iason gereja dohot na humaliangna ima Sian Wik Bale Kambang. 2 Romawi Dewan Koinonia 2 titik sada punguan ama arbab. Khobar tu program punguan ama arbab Kramat Jati tahun 2024. Songondalan nasida makalason ulang tahun pasapuluh nopon di hari Minggu tanggal 26 Mei 2024. Punguan ama arbab makobasi parmingguan pukul onom, pukul 10.30 do pukul 10 pituwip. Ima maragedda majahatikting haret tahun dohot papungu pelean. Dung sipul tikting pinasaha mapartikyan madok hata tu pengurus punguan ama arbab. 2.2 punguan lansia. Di hari Kamis saha tu hari Senin tanggal 30 Mei saha tu tanggal 3 Juni 2024. Borhat do punguan lansia ni Huriata Lao wisata rohani tu Bonapasogit. Pulau Samosir jala di hari Minggu nai marminggu do nasida di HKBP Bolon Pangururan Samosir Distrik Pitu Samosir
Nani uluhon ni Pendeta Dr. Anna C.H. Pera Pangaribuan Pendeta Resota. Tatangnya koma mardalan dohok dengan jala di pasu-pasu Tuhan ma sakap nasida. 2.3 ruas napida. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 26 Mei 2024. Nunga piddah huria ima ependi manati butar-butar. Inata Nionina Sintawati Boru Situmeang. Dohot sada anak sianwek perserahan pindah tu Gereja Kristen Indonesia GKI Depok. Tatangnya koma anggiat gabe ruas namangulu di Huria Naib Baru. Tolu Romawi Dewan Marturia. Tolu titik sada. Ruas nadi Permahani Huria. Mamuka hari Minggu tanggal 26 Mei 2024. Tajalo do gabe ruas di Bagasan Permahanion. Ima Nyonya Situa R. Silitonga Rosmauli Boru Siahaan Dohot keluarga Boris Muliater Silitonga Inata Jelita Rahayu Boru Naibaho Dohot Sadadak Danak Sianwik Ramat Jati. Tatangnya konma anggiak keluargai gabe ruas nambangulu di Huriata. Opak Romawi Dewan Diakonia. 4.1 Berita Habok Niroha. Nah di hari Jumat tanggal 24 Mei 2026 Nunga Jumolo Marujunggolu Amatal Nelson Panusunan Simbolon marumur 67 tahun 54 hari. Hinabaluhun di Inata Posmarisda Boru Panjaitan Sianwik 3 Mei. Jala di Patu Pado Parmingguon di rumah duka Uki masuk pukul siawip. Nani uluhun ni Pendeta Olwan Sitohang STH MPSI. Tatangnya koma keluarga nani tinggal hon asal tibu taripul roha nasida. 4.2 Seksi Pendidikan. Pasahaton ni Huriata do hadiah tu iana kota na berprestasi. Tu kalas onom, kalas sia manang kalas 3 SMP, kalas 12 manang kalas 3 SMA, tu akan amar sekolah di swasta doho di negeri. Hato tuanda sada nilai rapot semester na perpudi Mei manang Juni 2024. Di parade ma fotokopi rapot na hobar tu si. Tolu di papungu ma fotokopi rapot dohot asli na asaboi divalidasi seksi pendidikan di hari Minggu tanggal sia 10/6/27 Juni 2024 jam sia saha tu jam 10.2 WIB di gereja. Dihubungi ma pengurus seksi pendidikan. 4. Pengurus mabayan tolu nilai na tumibo sian tolu kelasi kelas onom kolosia kelas 10.2 sian sekolah swasta dohot kelas onom kelas sia kelas 10.2 sian sekolah negeri. Na patut majalo beasiswa sian sosial di Huriata. Adorang sodi pabotohon pemenang beasiswai seksi pendidikan jolo berkoordinasi dohot situa wikna. Laho memastihon pemenang sesuai administrasi Huria. Boima dihubungi seksi pendidikan Ima Situa Jordan Simanjuntak. Nomor telepon 08 sada sia opat sia 00 sada dohot A Boru Sibarani 08 sada 2 walu sada 75 048 walu A Boru Sibuya 08 sada 2 sia pitu sia tolu onom walu sia. Romawi 5 nama ragam 5.1 pelantikan Parhalado Resort. Di hari Minggu tanggal 20 Mei 2024 pukul 10 WIB Patu Paun ni Resort HKBP Keramat Jati do pelantikan tu Parhalado Resort. Utusan Sinode Godang, utusan Sinode Distrik periode 2024 saha tu 2020 lalu. Acara di Patupa di Gereja HKBP Gedong. Alanii pina saha matu sude fungsionaris HKBP Keramat Jati lao madoho ti acara pelantikani. Laos onma boa-boa tuhamu saluhutna. 5.2 Pelaksana tugas pendeta resort. Siala borhak do padita resort mangguluhon punguan lansia wisata rohani tu Samosir mamuka hari Jumat tanggal 31 Mei 2024 saha tu hari Rabu tanggal 5 Juni 2024 di pasahak do sebagai pelaksana tugas pendeta resort tu amata padita Pardingotan Siahaan.
Sialani sude akan narikok mengenai administrasi huria untuk sementara tapasaha matu pelaksana tugas pedita. Amplop pinasaha tuhamu damang dainang do saluhut ni huriatta molo dibuat hamu do amplop unang ma dibuat mulak manang di baik kamu gabe lipat-lipat asa unang sega amplop tai asa unang gabe bolong aka efekta manuhor amplopi. Songoni masa ni ting-ting di miguta sadarion akan asoni jahaon di tiktingon boy mata jaha di WA grup wik tabe horas. Shalom, horas madita salutna. Parjolo, tapa saat melewati tutu hatta pendengar basai, ala di leando dihita hai pason, di leon ringgas di roha, dohot arina lambok, boy hita marsaur di bar minggota saderion. Nahu parsangai bihami, amang pandita sirait, na Rosen HKBP Batam Center, selamat datang bang. Nahu parsanga bihami, amang inang parhala duni huriata HKBP Kramat Jati. Nahu parsanga bihami, damang dainang datua-tuan ngami, ruas ni HKBP Kramat Jati. Haanggi pinaribot napa sobulung dohot akaya nakon nami nama dohoti parminggota sadarion. Tabi ma dihamu di bagasan holong ni Tuhata Yesus Kristus. Molate ma di partikion na di lehon tuhami, jonjong hambison mewakili pungan nami, pungan ama arbab HKBP Kramat Jati. Molo di parlohau nakadamang dainang nama kobasi parmenggota sadarion mulai manugot arian dohot anon botari ima sian anggota ni pungan nama arbab. Nama arbot cirmai piga-pigari salpu ima di tanggal 24 Mei. Jonjong ma pungan namion 16 tahun makobasi di huriat tahun. Mangido tangyang dopi hami tu hamu asalam gugu asalam ringgas haminan boy makobasi tujulan nyarion. Isi do tahe amar babon. Jadi molo di piga-piga huria mola dong dua menang tulu pungan nama biasana sian perpecahan ale balu di hurat tendang. Dia kadongan na pendiri ni amar babon ima sebenarnya akka ex naposo na haduk rohana bergabung tu akka ama senior ala dong di sini tuana mungkin dong semua tuana. Jadi roh si hol ni rohana sida beta talanjutun makobasi di huron dibentuk ma ama arbab 10 tahun na lewat. Jadi di piga-piga akadongan na arahok kami menganggap arbab eksklusif na aleh bawa hama songon nausa diri be baru beberapa tahun bergabung jadi unang pola biar rohamuna molo naing bergabung buat arbab. Akah hado pelanan ni arbabon na rutin hu laksanon hami ima markor di setiap minggu kedua dohot minggu keempat di setiap bulanna minggu di jam 10.30 minggu keempat jam 6 pagi. Molo latihan setiap hari Sabtu malam jam 7 menang setengah walu tergantung paronek kadong amat deh. Di piga-piga tiki muse olodo makobasi marhite kor gabungan dohot keluarga arbab paniaran manang yanakon sifata bergabung. Jadi agak kompak tadi dah memang pungan nama arbabon. Akah ada musim pelayanan na. Piga-piga tahun na salpu heado dohot festival kunjungan gerejawi kebetulan adong amang sirait di son adong rencana nami naing kunjungan gerejawi tu HKBP Batam Center ate mana mangido tangyang matu akka damang dainang asobui ulah sanau kami programi. Jadi marhite ajun nami son khusus kami tu akka amang na adong di huriat tahun akan adong siol ni rohana makobasi di huriat tahun marhite kor manang punguan boy memargabung ade dang holan pungan nama arbab adong do pungan nama manang adong do kor gabungan PS Immanuel manang do tu dia mah asalam tu belganan dan huriat tahun
asalam tu sangap ni warni tu hatta. Jadi tuaka ama nadong di tahun upaya mahami ma setiap hari Sabtu Roma latihan dak pola mendaftar songoni ma atas ya kami mau lihat ma. Korpusian sian korama. Oke. Mari demang kita langsung sama tepasat peliata sada A dohot sada B.
Dame ni debata na sumurung siyan sa luho na roha, iman na mga ramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hata, barita nauli di Minggu Trinitatis sadarion, iman na tersurat di panurirang Yesaya bidonom ayat sadaro diat walu songonoma didok disi di tahun hama mati ni Raja Usia huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo jalan namar mulia jala karabun ni pahean na manggohi bagas joro jongjong di atasna suru-suruan serafim akan marhabong onombe dua makukupi bohi nasida, dua makukupi pak nasida, dua makabakon nasida, jala marsijauan ma nasida songonon, nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Zebaot, gok hamulyaon na liat portibion. Jadi humuttal maaka ojahan niti yang sian suara ni namajo, jalagok timus joroi dungi hudok ma marjia maau nunga magoau aizol ma parbibir naramundo au jala di tonga-tonga ni bangso parbibir naramundo au maringan ai nunga di ida akamataku Raja Jehovah Zebaot dungi habang masada sian akka suru-suruan serafim mandapot tonau jala di tangan na sada batu arang negara na binuat na sian langgatan dohot gatsip jadi dijama ma pamangaku jala di dok ida ma odo nama jama bibir ni pamangammu pabawa naung ni ucat utangmu jala naung hinukupan dosam dungi hubigi maswaran itu hani namandok ise do suruoku jala ise pardalanan nami jadi niku ma disodo au suruh ma au ido sahana hurian itu hata parjolo pinasaha ma hata patadaho diri asong na suku-sukun nakin bahasa tor langsung dijawang pad di tahun ini narupani kan so tunggabi lupa ia goarhu padita Johnny Sirait nawala boru pasaribu jalanung nga di basa-basahon debata tuhami sada dana bawa na marumur sada 1/2 tahun jala omaku boru turnip nuaing na tutuay di pakabaru jala au tubu di pakabaru sikola di pakabaru kuliah di Siatar jala inang simatua boru putar-putar parsiatar pajupang isyatar hela parsiatar nuaing hami akamang do tinang marhobas di kantor distrik nakin nunga di dok amang di Batam Center memang lokasi ni bagas ni rumah dinas ima di lokasi ni kantor distrik jalai hami makubasi di kantor distrik songon sekretaris distrik dung salpu periode 2016-2020 tong mahami ikon borhat sian peraja parjolo maborhat inang padita pangaribuan di bulan 2 nai tong maborhat hami sian kantor pusat tu Batam. Jadi 4 tahun hami rap dohot inang padita buru pangaribuan nuaing nganaing mendalani 4 tahun tong di Batam. Atong jalo hamu makamang no tinang tabi nami nang hata horas-horas di Huria HKBP Keramat Jati nang songoni perhelado horas madihita. Selamat hari Minggu.
tong madohonon nami tu akadongan Rosni Huria na tongon madohoti permingguan marhite-hite live streaming HKBP Keramat Jati dohonon nami ma selamat hari Minggu ma dihamu di inganan nambar ragami. Nuai nga kamang nutinang tatangihom ma satokin jami taon asa margogo hita manggulahon ulaon siganupari. Adong do tolu model ni halak nang manada pajowo ni debata di tonga-tonga ning uluna. Modelon boy do berubah-ubah. Mulai hita siya sorang danak remaja naposobulung suang-songoni nang berkeluarga bahkan nang marpahopu boy do tong berubah-ubah. Alani tolu modelon taida majonoaeng dia do kabaran ni tolu nama nada pajon ni debata di bagasan nguluna. Na parjolo akamang do tinang di boto do pajowoni jala olo mangulahon ulaon pajowoni. Dia tahu dan mau. Di boto do akan porsia iko ringkas marminggu oloy bana marminggu. Di boto do akan porsia iko ringkas martangiyang oloy bana martangiyang. Di boto do akan porsia iko ringkas pertangiangan oloy bana pertangiangan. Di boto do akan porsia ikon ringkas lau mangurupi oloy bana mangurupi. Ima model na parjolo. Jada dada holan di hanggulun ni Kristenon di tonga-tonga ni keluarga pe ikon boydo tapakilalahon di boto jala olo. Di moto amata do ulaw na di tonga jabu jala olo ibana mangulahon ulaw na. Di boto akainata do ulaw na di tonga jabu jala olo ibana mangulahon ulaon na. Suang-suang ini nang nakin di ulang tahun punguan ama arbabate 10 tahun. Totu nunga tapakilahon di boto na sida do aha ulaon na di tonga-tonga ni huriaon jala olo na sida makobasi ulaon nai. Hirai magambaran na parjolo akamang do tinang jala omma ulaon na porsia na ideal. Di boto jala olo. Kobaran na paduahon di boto do pajowoni alay dang olo mangulahon. On at tersongon na boy do tersinggungan non bagi yang tersinggung. Dahil di boto do natikos alay dang olo mangulahon natikos. Di boto do tikos ni namar minggu ganok minggu alay marsipata do marminggu. Di boto do natikos na law martangiyang tutuhani alay sesahali mar tangiyang. Ipe holatiki dangawan doko na de tiki marhua kamang do tinang tiki mangan. Di boto do denggan lau pertangiangan di ganup lunggu lingkungan sektor alai molu tujabuni alo naidang oma berarti kurang do namaralo di son darong ate darong namaralo di sokan olo tu pidang ringga salahnya kaulaon ulaw narikok may ulaw nadinggam may. Artina kamang nutinang di soma adong peranan ni antagonis. Di boto do mangulahon na denggan alay dang olo makobasi ulaw na denggani. Taboto do nuaing nakin hubereng darong ang terlebat. Puji Tuhan. Dahil suang-songoni nang dipertanyakan. Do dia kaulaon ulaw nasing. Molo taboto do noaing mangarga hotiki
unang magabi songon model na paduahon. Taboto doon aing masuk jam 10. Alay saya detong ay jam bata dolay. Torga itu dia harowa. Ay jam 10 pe masuk kan non. Dungi di sopo jam sada. Jam 2 pe no kita pas permangan nay may tasahatin na rupani. Kita tahu yang baik tapi kita tak mau melakukan. Pos dorohaku dang adong model na paduahon na kamang do tinang. Napatuluhon dang diboto pa jawuni alay seolo iba na mangulahon manangahan adi suarahon boydokon merminggu hita bemerminggu doi mana pertanyaan kita bepertanyaan doi mana mertanya kita bemertanyaan doi mana alay dang dihilala bohado pangaramoti onni debata di tonga-tongani nguluna ye tongdo nama saon songon di gaga ursa ahada masa na diula marminggu do kan ba marminggu hita unang dia tong nanda ba absen anggo sekolah minggu na sugutan hubereng marabsen do na sida do ba luar biasa jadi anggo minggu magudang dangadong pola absen jadi unang gabe dabu hita songon na dio ni upasani halak bataki di kakak ursa ahana masa ima naniula marminggu dongan marminggu hita martangiang dongan pemertangia kita pertanyaan dongan bepertanya kita alai dang rosu dang jonok tu tutuhani kamang do tinang omma turpuk jamita di minggu trinitatison ditaringo tido bohado pamiliton ni dewata tu si Jesaya dung mate raja usia lamanguluhon bangsui. Bohado pamiliton ni si Jesaya lamanggatihon raja usia dung mate ibana alani persahitonna sahit kusta. Kamang do tinang tutu adong do proses ditiki dipilit ditodo debata si Jesaya lao manguluhon laho manidangi laho mangolopon pajawon ni Tuhani. Na pasti songon model na parjoloy do diboto jala olo mangulahon. Na parjolo proses na laho iolopon si Jesaya pajawoni didokdo disi di ayat 2 jongjong di atas na suru-suruan serapim akan marhabong onom 2 makukupi bohi nasida 2 makukupi pat nasida 2 makawakon nasida jala marsijawon manasida songonon nabadia do Jehovah Zebaot gok hamuliaon lihat portibion. Iya panurirang Jesaya nak kamang do tinang longang dorohana marhiti-hiti pangukaponi. Dia Indonesia, dia takjub, dia kagum, dia bangga atas kuasa, atas kekuatan, atas kemuliaan Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Maeng suku-suku tu hita bangga do hita kamang do tinang longang do perohata kamang inang di huaso di harazao di gogo nang di hamuliao ni debata nang pinapatar na di tonga-tonga ning ulutta manang tayo tong duin waeng holan gugutta tayo tong dun waeng hola pikirata tayo tong dun waeng sude akan nama saon nabinahen ni zolma di dia dun waeng hapor syauta mangida haguguonna huasona hamuliauna. Apakah kita pernah bangga, kagum dan takjub atas kuasa kekuatan Tuhan dalam kehidupan kita? Di pada narobi tarsongona somal do tabege taringo tu pangajarion kreatio ex nihilo panopau ni debata sian na suado kian
gabi adong. Alai marasing doya kamang do tinang songon panopaon ni jolma di portibion. Manopa nong adokian gabi adong. Dia maibar ni molodok debata na manopa sian na suadong gabi adong doho de bana laho mangaramoti na tinopanay. Alayang gozolma holan na manopa do sian na adong gabi adong. Dia menciptakan dari yang ada menjadi ada. Berbeda dengan Allah menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Artinya dada holan na manopa di bata alai doho do na mangaramoti na tinopanay. Misalna songon kibot na tapakyon nuaing kamang do tinang molutumpe di Jakarta membaik kiboton sehingga merupani piga-piga tus ni kiboti tang di boto panopan ni kiboti na sehingga tuts na dang di boto na manopa kiboti dia na nasiga ay hita na maboto ala hita do na mamakke dung tatuhor siya pabrik tapake may ape dung pigaliling sega may dang di boto na manopay naung sega tuts ni kiboti alay molo debata iya dada holan na manopay bana alay doho do na mga ramoti manangaha penuang namasa amang inang dingulum di boto debatado. Las peroham nuaing tu garejaon di boto debatado. Marsak peho di bagas garejaon nuaing di boto debatado. Alani ikong longang do hita, bangga do hita, salu do hita, marhite-hite huasonay. Nang gabi tayo itong holan gugutta, holan pikirata, holan alani hahipasota. Alay ala ibana do boy hita hipas sehat satu partikyanon. Ido umbahen naik komando mulyate do hita tu debata ala dilehot dope hipason. Dilehot dope hosa hanguluan. Dilehot dope gogo ng semangat. Ala na gudam dope na surmar na sutabo to akamang do tinang dangadong be semangat na. Dangadong be guguna. Dangadong be gairah na lao mangulahon ulahon na. Jadi alani marhiti-hiti na parjulon proses panadaon ni si Jesaya tu debata marhiti-hiti huaso dohot guguna gabe longang may bana takjub bahkan gabe dipuji si Jesaya do ibana. Napadua na kamang do tinang marhiti-hiti proses na parjoloy dung ditada dihilala dungi saha matu dirina di dogma di ayat 5 dungi hudokma marjea maau nunga magoau ay jolma par bibir naramuddo au jala di tonga-tonga ni bangso par bibir naramun au maringan ay nunga di ida akka mataku Raja Jehovah Zebaot. Jesaya yakui do haurangan. Diakui do hagaleonna molosongon persiajaran di pada narobia kamang do tinang muluboy di ida de bata dang boy bimangulu. Alani dosana. Mononunga saranga di bereng de bata pasti do ikon mate. Namang ida de bata alani dosana. Alai diakui si Jesaya do hahurangan na yakui si Jesaya do hagalion na dungi dapat ma pengampunan. Dia manakin pengampunan nai di dogma di ayat 7. Jadi di jama ma pamangaku jala di dog ida ma odo nama jama bibir ni pamangammu baboa naung ni ucat utangmu jala naung ni hukupan dosam. Ada pengampunan, ada perbaikan. Molo didok
di hata batak muba. Ketika dia disadarkan, dia harus berubah. Molodok muba kamang do tinang singkatan doi. Singkatan sian hata mulak baru. Jadi molo tajalo do pengampunan sia debata ikon mulak baru ma ngolutta. Unang be tidak dati ngolu narobi. Kita jangan lagi hidup seperti hidup yang lalu-lalu, yang sebelum-sebelumnya. Alai ikon mulak baru mahita naung majalo hasisaan ni dosa sian debata. Ala boha, ala didok don lakin diayat tului nabadia do Jehovah Sebaot. Soal topik minggu sadarion. Kita diajak menjadi orang-orang kudus. Aikan di portibio do behita mang, saya merdosa do behita, toho do iya kamang do tinang. Tetapi kita diajak, diarahkan asa mangulu di bagasan hai baruon dung tajalo hasesani dosa. Aido tangiang ni namarulaon nabadia. Os maroham nunga sesa dosam. Unang be saya tidak dati mardosa. Kita harus berangkat keluar dari kehidupan yang biasa di dalam dosa. Alani tarzalo si Jesaya do dison tarzalo ibana. Ido umbain suruh-suruh ro laho mandok nunga diucat utangmu. Jalan naung hinukupan dosa. Wai sahatu hita nunga diucat utangmu. Huriani keramat jati. Jalan naung ni hukupan dosa. Ikon mangulu di bagasan hai baruon mulak baru. Napatuluho nakamang do tinang proses laho pamiliton pajon ni si Jesaya ima olo manangihon suara ni debata dohot pasahaton dirina tu debata ima di ayat 8 dungi hubige ma suara ni Tuhani namandok ise do suruokku jala ise perdalanan nami jadi nikuma diso doau suruma debata manukun alai si Jesaya patorakon naung di inganani ibana. Artina kamang do tinang tinggil do ibana lau manangihon suara di debata di bagasan keseriusan di bagasan sungguh-sungguh laos disima dipelehon dirina dipelehon ngoluna marhiti-hiti hata disodoau suruh maau. Molo didok songonia kamang tinang dang nagabe terjun bebas si Jesaya alai na adong do garanti na pinasaha ni debata tu ibana nalaho mangauhon pajoni nalaho makatidakon debata di tonga-tonga ni boluna. Artina kamang tinang debata dang nalaho mangida hatolapon niaka sasahalak lau mangauhon pajuna. Tuhan tidak melihat kemampuan seseorang untuk melakukan kehendaknya, tapi Tuhan melihat kemauan seseorang untuk melakukan kehendak. Kemampuan akamang rutinang boydo di ida sian arta, kemampuan boydo di ida sian parabinotoan, kemampuan boydo di ida sian jabatan, boydo sian kedudukan. Ya ada masa songonia kamang rutinang gabe situ mau amang ate ai boha mamang poso do piao ai 30 tahun do pe oido
Mulubui ni namang jolo manguli ma. Dung manguli romuseng. Situa mo hamang ate ay buha mamang ay giling do beda dana dang tabu tinggal honot tondo inata. Dungi saha matu SD SMP saha matong tu SMA kuliah karejo. Ang aboy biamang bah nga 2B idaon ay hurang do biamang bah mulubuy niyan jolo sohok majo asa tarida dua inarba. Apalagi dung sorang pahopu. Adong mapangwaran opung syucok. Dung marhasohotan. Seorang pahopu romay bana. Ngamarumuro na 10 tahun. Ang gusto nga ngamang ngasya beo ay dang biamang ba. Ay ngano 10 tahun. Ono 10 tahun. 2 tahun naik nama pensiun hobar aturan. Artinya kamang do tinang ketika Tuhan memanggil, ketika Tuhan melihat siapa orang-orang yang akan dipakainya untuk melakukan kehendaknya, dia tidak melihat kemampuan kita. Dia tidak melihat dosa-dosa kita. Edang nagabe sudat hita mangida halongangan ni debata ala ni dosata. Dang sudat hita lau mangida aka halongangan ni debata ala ni haurangata hagaleota. Ayodo pos ni rohani akan naporsia didok di Matius 28 ayat 20 C. Maridok disi ay idama saina dongan aku dohamu ganupari rasi rasaro niajal hasyanganon. Orang yang mau menyerahkan berpasrah diri akan disertai oleh Tuhan. Didongani, dipatau, dipargogoi do hita. Songon lau mangulahon, ulaon pajowoni. Songon na makatidakon, panidangion na pinasahat ni dibata di tonga-tonga ni nguluta. Holani dang jadi hita mangido pangurupion sian guguni portibion. Holan ala masa ni hagalion, masa niaka si taonon. Songon raja usiai asa margugu bangsui dipilih matu gana-ganaan pilihan si sobaon ditong di leon pilihan tu debata gabe muruk ma debata dungi saha matu ibana sahid kusta saha tu parmodingna. Jadi kita ditemani, diberikan pengetahuan, dikuatkan jalan sojadi hita mangido pangurupion sian gogoni portipion. Amin martang yang mahita. Muliate mali Tuhan gok huasomdo ngulu nami alani umbayan longa kami Tuhan boy kami mangulu sa tu partikianon marhosa marhaguguon boy kami marlas ni roha alani dinggan ni basam atong hupuji kami maho Tuhan jalan na ulo mahami Tuhan patuduhon hagalion nami jolma pardosa dohami dia dopamo pakai mahami Tuhan di tonga-tonga ni gulu nami di tonga-tonga ni parsauran nami jala ulo hami Tuhan marpos ni roha dung dilehoko hasesaan ni dosa gabi margugu mahami Tuhan laho manidangi laho pararaton barita nauli di tonga-tonga ni ngulu nami ganup ali Tuhan mulia tema di minggu Trinitatis-on boy di pacupak koko kami di bagas huriamon HKBP Keramat Jati pasu-pasu ma di ama ina napo sobulung remaja dak danak sekolah minggu nato ngonro di parmingguanon di bagasan las ni rohana sida di bagasan arsak ni rohana sida
Ro tu bagas joromo Tuhan mangido tuho asa lehonommu gogo asa patawommu asa dilehoko asini roham boy mandok muliate nasida jala boy margogo lau manalpuhon arasak ni roha hagalion nasida di hari-hari naparpudion. Kali Tuhan ragam niya kaulaw na pinasahat mo tu ruas ni huriam say pasu-pasuamu say lehonomu aka nauli na dinggan sikat nang adong ditikyon tu nasida. Jalaboy Tuhan martabata balas ni roha nasida tuminggu-minggu na neng roh. Say homale Tuhan nama masu-masu sudi aka danak nang pinalehommu tuganup keluarga suang-suoni ng remaja na posobulong dia ka na parkarejo pe Tuhan ho mana masu-masu na sida songon arta no marga dito nga tonga ni ganup keluarga lehonom muma hahipason lehonom muma haguguon lehonom muma hapistaran doholas ni roha saboy na sida gabi anak haholongon asaboy na sida gabi anak halomuan saboy na sida gabi anak siole ajar na biar midaho Tuhan di minggu serion bonon nami do ruas ni huriam natongon di bagasan pemulihan dohot na marsahit di rumah sakit nyonya Siregar Pesti Boru Simatupang Erlumban Gaul Frieda Elizabeth Boru Panggabean Prayer Purba Haikal Silitonga Nyonya Hutagalung Boru Simanukalit Hutal Panjaitan Almin Situmorang diragam ni rumah sakit nuaing nasida pihak gali asaho mali Tuhan namian pamalupon laho mangalehon hamamalu marhiti-hiti rumah sakit na didalani nasida pasu-pasu keluarga na Tuhan natoktong mabuan nasida di bagasa tangyang na asa tumibu lehonomu hamamalum asi marohamali Tuhan say homa nabajupako kami dung malum nasida di bagas joromon Tuhan de bata Jehovah pasu-pasu ma diaka amanami inanami suang-suangoni nang diaka ina ama nang mabalo homa na mga lehon hagugoon homa na mga lehon akka las ni roha laho majakon hari-hari na pinalahom mido pe tungulo na sida boy na sida gabi pasu-pasu tuaka pinoparna boy na sida gabi pasu-pasu tuaka humaliang na tarlumobi ma Tuhan gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni huriam na tarpasu-pasu dogulo na sida ala na mangido toktong hola tuho Tuhan diragam niaka ulaon pakobasyo di tonga-tonga ni huriam siyan terket huria ng resort di internal do di eksternal homa na masu-masu program-program na di pamasa di tunga-tunga ni huriam marhiti-hiti na posom ama nami ina nami parhalado rap dohot keluarga dohot di sudi aka na posom pangulan na tiki dohot keluarga lehonom mu sada ni roha lehonom mu dos ni roha asa saud lomo ni roham di tunga-tunga ni huriam buy tarapasu-pasu huriam tarapasu-pasu ruas ni huriam tarapasu-pasu nang humaliang ni luaton pasu-pasu ma Tuhan hidup ni hurian nami HKBP Ipurus Sekjen amang inang kadep sudi aka ama nami na nami freses do sudi tahi panguda na tiki namar hubas di hari sadarion say humali Tuhan na mangaliho gugu semangat hahipason nang sonilas ni roha marhiti-hiti pakobasyon na marsangak magwar mo Tuhan di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu manang bangsodo negara namion di masa-masa ni hamajuon na pinasa ni akka pamareta nami tubagasan ngulo nami say homali Tuhan na mamasu-masu akka na manguluh kami di pemerintahan terket pusat sa hatu daerah asaboy Tuhan hudai hami sudia kadengkan di basam marhiti-hiti pakobasyon niya ka na manguluhok kami siap pusat sa hatu daerah si marohamali Tuhan say homa
napaborhato kami di bagasan mingguon, lama kobasi ulau nami, jala margogo kami, semangat, jala bui musek kami pajupang tu minggu nanang ro di bagasan hahi pason, dohot go kelas ni roha, suang-suang nang longang kabi Tuhan, dia kana binahemi tuganup keluarga, mulia tema di hole Tuhan, jalo matang yang nang elek-elek namion, mangasahon guar ni Yesus Kristus, Tuhan jala sipalua kami. Sesaut ma lomoni roham. Amin. Tapasahan ma piliata napaduahon los mare de mahitasian bukede onom 140 alu. Nangit po di Maria
datangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, podo haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na moliutus. Hupasat hami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jalar ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harazom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni sileho-leho mitu hami, asalam girgir hami mandok muliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sondako Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho, di dopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutodim. Horas madihita saluhutna, selamat hari Minggu sian hami parhalado na makobasi di Huria HKBP Keramat Jati Minggu 26 Mei 2024. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas.